Karina, lítur að vera hrikulega ljúf tilfinning að vera komið medalju um hálsinn? Það ótrúlega ljúf tilfinning. Ekki þetta lýsa þig, það geggjað. Hvernig, ef við bara gerum upp þetta? Akkurat, ef við gerum upp þetta tímabil í heilsinni svona í stuttu máli, hver eru svona líkillinn að þessum sigri Hauka í deildinni? Fyrst og fremst liðsheildin, bara númer 1, 2 og 3 og þetta er frábær hópur og aldrei neitt við þessum og það er allar að stefna þið sama og það er bara að skila sér hérna. Ég meina við erum í 5. sæti eftir einhverju 12 umferðir og svo er bara ekki aftur snúið eftir það. Tímabilið fyrir þín náttúrulega byrja ekkert sérstaklega, þú meiðist bara í fyrsta öðru leik, lítur að vera hrikalega sett að koma svona tilbaka? Það er ótrúlega gott og hérna, ég mista lægur um tveimur mánuðum sem var alveg fárúlega erfitt að vera á hliðalínunni en stelpunnar stóðu sig fárúlega vel á meðan og ég er ótrúlega stolt af þeim og það er bara gaman að bætast við hópinn og hérna, þetta var bara ótrúlega gaman. Þeir eru nú ekki alveg búnar ennþá, þeir eru ekki komnir í sumarfrí, eftir eitt bikar hljótið að setja stefnuna og taka hann núna? Já, við erum bara ein vatnsgusa yfir sig og svo er maður bara að róa sig niður og kæla sig niður og hérna og að fara á jörðina og við erum langt frá að vera búnar og ætlum okkur miklu meira.